Jadi roh do hanami hei, bani rombongan ni tulang Garingging. Marmalas uhur ho ma bani horja sadari on na tarpasupasu, ianggo bani hasomanta mungkin hita panuli pahompunami do on. Tapi anggo hita semua panogolannami do tong on. Iya tulang, iya tulang. Jadi malas uhurnami, panogolannami bani sadari on mandapot pamasumasuon partonga jabuan. Jadi na parlobei, ya, hatanami tontu buat panogolan kami. Rumah tangga kalian ini adalah rumah tangga yang luar biasa. Rumah tangga orang Kristen itu rumah tangga yang luar biasa. Pertama, tadi di gereja kalian sudah diberkati di depan jemaat. Diberkati melalui hambanya, itu berkat dari Tuhan. Itu yang pertama. Yang kedua, hari ini di sini, kamu lihat ya, ini semua ya bersukacita, merestui, mendoakan rumah tangga kalian. Inilah rumah tangga Kristen orang Batak yang luar biasa. Itu aja yang perlu kalian ingat. Rumah tangga kalian bukan rumah tangga, ya, bukan kaleng-kaleng katakannya aja. Rumah tangga orang Kristen, rumah tangga orang Batak, rumah tangga yang luar biasa. Diberkati di gereja, direstui, didoakan. Segitu banyak orang hari ini di sini mendoakan rumah tangga kalian. Itu yang perlu kami sampaikan dari turang. Dan doa kami, jadilah rumah tangga kalian rumah tangga yang menyenangkan, rumah tangga yang disukai, rumah tangga teladan, ya, bagi semua orang, lebih menyenangkan buat terlebih orang tua, terutama buat Tuhan. Itulah harapan kami dari tulang, ya, untuk rumah tangga kalian. Ya, jadi ma nasiam, boru pakon panogolannami. Ya, malas do ma tongon uhurnami bani sadari on, bani pamasumasuon ni ombah nasiam panogolannami. Sai lambin sehat ma nasiam, sai lambin ganjang ma uhur nian, sai tambah ma pasupasu, pasupasu ni Tuhan hu tongatongah ni rumah tangga nasiam. Anjaha aha pe na hu lobi ni ari on na surasurahon nasiam, sai dapot ham ma i marhitehon ni tonggo ni haganupan hita ajon, haganupan dihadiha na ro sadari on. Anjaha tonggonami tulang nasiam bani sadari on. Ya, tarima kasih ma. Ai ma hatanami, lang pala ganjang hatanami. Jadi, hubani lang si jadi ya. Lang si tulang kandung. Jokam, jokam, jokam. Ya, alai niong do. Ya, saninanami jon. Ya, anggo hanami na marsanina do, tapi na kandung adong ma abang on, baen ham lae sapmu bani panogolanta i. Salom. Salom. Horas ma banta haganupan. Parlobei ma hita mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan Naibata, halani ibere do hita kesehatan dan marmalas ni uhur. Jadi, yang saya katakan kepada panogolan nami kedua mempelai, memang hari ini kita sudah bersukacita dan mendapatkan pemberkatan nikah dari Tuhan. Jadi, yang saya ingatkan dan saya pesankan dalam menjalani bahtera kehidupan, banyak ada masalah, persoalan, tantangan. Kita tidak mampu, tetapi kalau Tuhan kita andalkan, semua masalah itu pasti beres. Jadi, hendaklah supaya kalian selalu berdoa dan berjaga dan waspada dalam menghadapi apa pun. Terima kasih. Sikit aturang juga berbicara sama panogolan. Ke mana pun kalian melangkah, biarlah yang kalian pijak menjadi berkat. Itulah pesanan tulang. Jangan ada persoalan lari ke mana-mana, tetapi carilah Tuhan senantiasa, besan sama eda gawe melayani Tuhan sekian lama. Tentunya panogolan kami juga pasti diberkati Tuhan. Asal jadilah rendah hati, di mana kita pijak tanah, pasti Tuhan berkati. Panogolan kami diberikan buah nikah, diberikan berkat yang luar biasa. Inilah doa aturang sama kalian ya, panogolan. Terima kasih. Ham kaha, lang marsahap ham. Ai, Ai ma. Ya, ai ma. Tapadong pe, paima padas hita, hiauta. Dong pe na so marsahap hita. Boi ma. Nai ma, sai ma sahapta. Ya, tarima kasih ma. Jadi ijon, adong do iboan hanami, ya, hiou. Songon hasomalan banta i Simalungun. Anjaha on ma hita inami, padaskon manonggohon nasiam, padaskon pasu-pasu ni Tuhan hubani nasiam. Marhite i tonggo nami hubani Tuhan Debata, sai das ma tongon pasu-pasu ni ai. Tarlobi nasiam, panogolan nami, pakon boru nami. Tontu ijon iboan hanami do ho ma, ya, hiou nasiam pasang. Bulang pakon gotong. Anggo pangindoan nami namain, ya, tulang nasiam, bukaon nami ma gotong nasiam in, pakon bulang nasiam in. Pakeon hanami ma na iboan hanami on. Ai pe, anggo pangindoan, anggo dear uhur nasiam, ai ma i pe ibuka hanami ma. Ya, dear, dear ma tulang. Dear. Ya, anggo sonai, ya, ijon ipadas hanami ma tongon, ya, hiou, ya, sai na padaskon hita inami, manonggohon nasiam, sian dohar ma das tongon pasu-pasu ni Tuhan, tarlobi age hubani nasiam, age hubani panogolan nami pengantin baru. Ya, pada nasiam ma, hubani orang tua lobi. Ya. Ya, pada nasiam ma lobi. Tulang, ini. Iya, sambil manguloskon aja, ibaen na, gene ma siam musik anget-anget, ya lah, ya. Simalungunkon siam le.